zilipo ndimera ndi makampani amene amagulisa mafuta ndi 1,219,608,000 no 1,219,000,000 no billion 608,000,951 imenezo ndi ngongoli kapena ma losses amera amene ali nawo amene abwera chifukwa choti mtengo wa mafuta tunali ochipa kuyerekeza ndi maiko ena. Mwachisanzo ndikufana kupatse Noki Mapayokha ndi ngongoli 967 million, yes. Billion, not million. No, it's 1.3 trillion. 967 billion 967 63 billion ngongoli mene ya Nokima. PIL is a private institution, 227 billion. Mount Meru 15 billion. Simso 4.5 billion. Puma Jet 3.3 billion. Cresken 2.1 billion. The Falcon Gas 145 million. There's Afrox 904 million. Mount Meru, this is LPG, 73 million. Energem 384 million. Puma Petro 962. Puma Diesel 491 million. And Petroda 734. Is in the my losses amene makampani athu amene magula mafuta apanga ika 1,219,608,9,051 malosses amenewo. Ndiye pali anduna yosalina kuti ndalama so emera imatolera ndalama zina zoti zikathandizire ma department abo maena ngati ku road fund administration. Amera sama lipire road fund administration, road levy 243 billion. Ifage mkuona mseo sima konzego. So the road fund analibe ndalama sama tolera kupiolera kumera kulingongoli ya 243 billion. Mareb, Malawi Rural Electrification Project 123 billion. Ngekuli Malawi Bureau of Standards 5 billion. Strategic Fuel Reserves 17.5. Ngekuli carbon tax kuli outstanding amount 6.7. Ngepali reconstruction levy 38 billion. So zose tikaongeza zose zibila kuti ndalama zomwe sizimapita ku department aboma kuti agazikagwire ntchito za chitukuko ndi 593.2 billion kwacha. Ifage amanena anduna aja azamakesi aja komanso anduna a information kuti zitukuko zambiri zinaima, marepu inaima, koza misewu kunaima, kale zina zichito zinazo ku Malawi Bureau of Standards zinaima, zose zinaima. Chifukwa choti mtengo wa mafuta watu unali wosika. So nafuna kupata ni picture nene kuti mukali nayo ngozowa kuti ifajani mitengo yatani yakwera. Ndiye kupita kisogolo ananzanga ja kuti tukubira kuti menele mtengo wakweramu wani ndiye kuti mera yamba kumatolera ndalama kuti yambe kupereka ndalama ku ma department aja komanso kubweza ndalama ku makampani amene amapereka mafuta komanso amati public PSF. This is
price stabilization fund fa pano pa mulibe ndalama negative depleted ndikuti ibwereraso ikangobwerera PSF ndikuti ndimene timagwisa ntchito kuti ngati mafuta akwera mtengo ife tizita kusisa timatenga ndalama ku price stabilization fund kucha fale mwana kumbiwa kuja mitengo yatu inali osika futi timagwisa ntchito PSF ndikuti tiambaso kukhani ndalama ku PSF kucha kuti tipange cushion volatility ya kukwera kwa mitengo komanso mungatanena mabugwe na boma akakulandira ndalama zawo komanso zitithandiza kuti bili yatu ya yoita na mafuta kandi petrol or diesel isikaso sonza kuti tisevaso foreign exchange nikuti tichepesaso ndalama zakunja zimene tinaononga kugula mafuta omwe mafuta akenawo timapereka amagula ndi anthu akunja nikuti tiseva ndalama zimene zonso I know kukhala ndifunso kuti kodi nawo kisogolo chikhala bwanji ndakhala ndikumva ndithu mukufunsa kuti kodi kisogolo chikhala bwanji amalali mwatani ngoyankhapo mwachidule choyamba tikunena kuti cholinga chathu kuti economy ipange stabilize mitengo ndithu mene kuyambiramu ikhale kusika komanso tikaseva foreign exchange panjira zambiri imene tikugwiritsa ntchito kuti tikhale ndi foreign exchange tikamana kuti foreign exchange tifuna tikhale nayo yokwanira ngati panopa nonse mukuziwa kuti kugulisa kwathu kwa fodia sinapanga ndalama zambiri kupyolera kuna kumbio huku anthu amene amagula fodia amagula ma dollars kapena ndalama yakunja koma ambira amagula makwacha tonse ni mboni so tikunena pano onse ogula fodia alimberedwa makalata kuti mukababwera kuzagula fodia kunoko mbwereseratu madollars muzagule palibe sunoti mkangongola kumaye konkuno mugule fodia ai bweresani foreign exchange muzagulire komanso tazwa kuti pala makampani ambiri amene atumiza zinthu kunja soya nandolo tea coffee koma ndalama zisizi kubwera pomwe ife marekodi tinawo falesa akamatumiza zinthu kunja amafira mafomu timati CD1 forms ku MRA nditi kukamba panopa MRA Reserve Bank komanso Ministry of Industry and Trade or Ministry of Industry Business and whatever tikutagwirana manja kuti alisa amene anatumiza kunja ndalama zozibwere satumiza sozina pokapo ndalama zimene anatumiza zitani zibwereso palingira zosiyana tiseva ndithu malo osiyana amene tifuna kusekuti foreign exchange tikangotero ndikuti mtengo even wa mafuta uchipa chifukwa kukwera chifukwa cha black market rate futi official rate yathu ili pa 1751 pamene parallel rate ili panopa I think 3800 or 900 ikupanga appreciate tikangopanga close gap imene hii kuda mwana naso mitengo ina hiyo particular mafuta akala kusika ifaza andunaja information kwa maswali jana kuti tipaka choteka kuti mitengo ifike pena baki ibwerere tigwisa ntchito pia mati PSF ya price stabilization kuti mitengo menehu utani ubwerere koma choyamba tibweze ngongoli ziyatakamba zichi choyamba chachiwiri tioneseseze kuti madependent ya chitukukoisa ime iyi fa cha mwina shoti fio watu ndio chipa komanso tionesesa kuti munganena kale kuti mitengo mwina isakwere kwambiri tikuziwa kuti tikukamba pano mitengo yambiri apakakale factor in the black market rate zambiri anapakakale factor in the black market rate ndiye sikumbeza kwambiri kuti anthu akweza futi anapanga kale factor in nanga simena magulira zindu pure black market
ere mapano patika peza madoa zopita ndio peza kuti so auje na CFTC competition and fair trading akhala pa ground kusonza kuti andu asangokweza musayenera kutenga advantage chifukwa kuti ati mtengo wakwera. Komanso ife ngati unduna takambiranapo ndi amene amatithandiza kupasa ndalama za cash transfer kuti 1 ndalama yake yochepa, 2 pakhaleso anthu ambiri olandira. Ndiye ndi osangala pano kuti ubakuyankhula kwathu ndi amene amatithandiza ndalama ndithu atipasa zochuluka. Ndikhulupirira kuti pa nthawi yake honorable minister wa gender honorable Mary Navicha azapanga communicate chimene tikuchita kumbali imeneyi. Komanso posuda pompano fati nayimisa nkhani ya nifi chifukwa kunifi kunali phwando kumene kuphwando anthu amangotenga ndalama ngati khani ulira janika Christmas. Ndeti nayimisa pano pali bize kutolera ndalama akutipasa ndiso maripoti kuti kumenaso mukumva kuti ndalama tikutolera pompano paso mumva mkuyamba kuti tikamba kungongoza ndalama tapasi anthu izi nilo chwapo zochepa zokha ndizambiri ngati boma pali njira zosiyana zimene tionesese kuti tichepese mwina ululu kwa anthu. Komanso kusula pompano mona kuti ma interest rates athu tiongola zanja za mabanki tionesesa kuti ikisike kuti anthu azitha kutenga ndalama osati kunifi kokha azitha kupita ngakhale ku mabanki kupita kwina kuli konse kuti akatenge. Choncho tikuyembekeza kuti mitengo isika kukhudwa kuti kukwera kwa mtengo uku ndi temporary chifukwa ife ngati government tika ma program oyenerera kuti amalawi asanze kululu na yonse tigula ntchito usana ndi usiku ndi anzanga amene nawo kunoko kuti imene ziteke. Ndikhulupirira kuti amalawi atimvesa chifukwa ni mitengo chifukwa sinali choyenera kuti tizigula mafuta azingopita maiko ena. Ndikukumbukira bwino za manduza titayima padesa wakabaza ntchito yake kabaza samanyamula anthu amangogula mafuta pa fuel station ya padesa kugula maji chigubu chake ndikagulisa ku Mozambique ndikubwera aso nguzatengaso mafuta ndikupita kile ndimeneyo basi andi wakakumapanga ndalama akuya kuti walitu wamanga nyumba yake yabwino bwino fanya chimene ndimene tikukanira kuti imenezo zisapitirire mafuta amene tikupeza ife azigulisidwa malemo muno ere tizigulishidwa malemo muno. Ndikutenga amene nali nawo ndayankhula mchichewa kuti amene ali kunja ko satimve kuti kodi ife tikutani. Komanso ndangopanga stick kuma figures our technical people atipasa is what is in the ground. Tapanga check ni not mera tapanga so check ndi nokima komanso PIL. These figures are real. Thank you very much. Okay. Planning and decentralization. At this juncture, let me invite Minister of Transport and Public Ways, and then later on I'll go back to weigh in on the same, and then conclude. Zumwambiri anduna azofalisa nkani ulemo anduna aza mafuta kumaso magezi kumaso kwinaku za migodi ulemo anduna aza chuma alembi ako maunduna amene muli muno mwachidule atulankani ndikhulupirira mmene alankhulira nduna zonsezi utenga wafika ndithu chifukwa afotokoza mwachimvekere chifukwa chimene chapangisa kuti mtengo wa mafuta usunthidwe kuti ufika pamene wafika lero. Ife kumawa kuno mene ndikubwera kunomu nali msewu wa Mchinji ndimakaona kuti msewu umene uli bwanji chifukwa chokuti anthu akutandaula kuti msewu yaonongeka
ndeni matenga nthawi kumala ndiye ndamseu choncho for me to appreciate kuti kodi tikamati mseu yaipa mtundu wanji amene mwaenda kwa mseu kupita kumchinji masiku apitawo munthirira umboni muntikhalira umboni kuti mseu wakumbika kwambiri. That was one of the roads that was very resilient many years ago. Koma lero lino chifukwa chonena kuti panalibe ndondomeko zenezene zokonza mseu ija kumbali ya maintenance, miseu yathu yonse yaonongeka. Miseu tili ngati nyumba, ukamanga nyumba chaka mchaka umayikonza kapena pachaka kamng'alu pang'ono timakonzapo. Cholinga choti nyumba zikhale bwino nthawi zonse. Kusatolera ndalama za fuel levy mmene mwa iwo muli road fund, road levy, kwapangisa kuti mseu yathu yonse yaonongeke chifukwa choti road authority amene ali ndi ntchito yokonza miseu analibe ndalama zoti azikonza miseu. Ndikula maamva nduna azachuma akupereka manambala kuti mmene tikulankhula lero lino ndalama zimene zikanapita ku miseu kuti zikonza miseu 243 billion zidatolere. Chifukwa chani? It was because of indecisiveness ya utsogoleri wapita uja. Choncho chikanzo chapangidwa kuti tipange recover tikamba so one pano ndikapita kumangochi ndimanena ndi anduna aza information ndikapita kumangochi pa 21 December kuchoka kuno kuti ukafika kumangochi nenda 5 hours. Leo lino I'm told kuti ena ndapita kumangochi mweko 7 hours. That's the state of our roads. Ndwamba netitolere mmene mafuta akweramu kunduna za transport utanza kuti mseu utambezo konza ndiye ntchito yakula. So you can imagine a backlog ya 3 years kuti tikonze ntchito yatulba ni ntchito yochuluka kwambiri. Ndinena izi kufuna kutira mphongo kuti kukula kwa mafuta kunachedwa. Mafuta kanenda akwere 3 years ago. Kuba tsogoleri nthawi imeneyo amakati wapanga ziganizo akuti akuopa. Lero sote manthawi aja takusopa mafuta akwere kamozi mochulukirako ndezowa zachuluka. Kwa mayo apempe kuti avale zilimbe. Akanena anduna azofarisa nkhani kuti isafika nthawi maybe the next 2 years tikakasusa zimanga sebasi mbabwino mtengo usataniso uzatsika. For now, let us accept kuti sio nditi sio ndimene tikhale nayo ngati funa tikonziso dziko hili. For dziko lathu alonongea kwambiri. Akonze dziko hili sentobera yayi ndifano wake. Anoke ndimuna inu ndife kuno. Ukukwada ndo amara kuti amvetsetse. Chochoke aprofesa kuti mtaka ankanena tambe tupanga kampeniza kuti dziko hili tu laonongeka kuti tisati konse you will need 2 years asama bisa yayi mbona njiri tauja ndula zanga mule zidi kaumboni tikaona tili kunja tafika nkatena utu kandi sisi tafika pote Europa nde wina ndinzake tosefe reports timange malamba nyinguti duse ikhala yawawa kuma nyingu yakwino ikubweraso dziko ndili konza ukonza utsogoleri wathu Profesa Tapia Mutharika nduna zawo komanso amalawi onse akufuna kwabwino. Ndinafuna ndipe pamene pa olemekezeka nduna kuti tiye Tanzania president kuti akonze dziko hili zomwe kwambiri. Dr. Jean Mathanga takuyankhulapo ndizabweranso kwa inu amwanamvera kuti mwina mwafotokozera Malawi pamene tikugona mu filling station mwina zimene zizo zimaononga dziko mwa mtundu wanji pamene tikukhala kuti what is the impact yakuti no mafuta sakupezeka anthu momwe tikagwire ntchito tikalime kumunda tikugona mu filling station komanso impact on the economy ya transport system ikakhala kuti yaonongeka mmene yaonongekera
zimakhala bwanji pamapeto pake akayankhula mayi Jane Mathaga. Over to you, mayi Jane Mathaga. Zikomo kwambiri, ndimafuna ndingonjezerako kuna kuti ndadziwitse mtundu wa Malawi kuti zimene zakhala zikuchitika zaka zitatu zapitazi kusaonanso mtengo wa mafuta zinapangitsa kuti dziko lili ziyenda mwachibwana. Kaya muchizungu pamene kuti we are trading dangerously, nditanthauza chani. Nafotokoza kuti mu July 2024 ndimene mafuta athu onse amene timasunga ku nkhokwe za mafuta anatha. Ndemwe bedolo dontho. Ubwino wake kufunika kwake kosunga mafuta mu nkhokwe ndikokonzekera kuti kodi patachitika kuti pachitika mavuto azanyengo mwina akapena mafloods anamondo ndi zazoterozo mafuta akanika kudutsa misewu kuti zikhala bwanji kapenanso mwina zinthu zandale political issues mwina unrest kwina kwake ngati zinadzachitika mawiki angapo apitawo ku Tanzania atavota panapezeka kuti kunali mpungwepungwe kenaka mafuta athu amakane kuti adzidutsa adzibwera kuno. Imene that was a shock in the system. Ndipo mafuta amakhala osayembekezera ambiri ndipo funika kuti ngati dziko lira serious ndikwena khala ndi mafuta osunga mu nkhokwe. Ndeti pena kuti tizikhala palopa ndi nkhokwe zathu kwena kumasunga mafuta okwana 60 million liters. Palopa maganizo athu ndiona kuti tikwezenso tifike double that 120 million liters. Kupangira kuti zitakhala zachitika zina zake zathu kukhala ndi miyezi ingapo tikumatenga mafuta choka ku nkhokwe. Koma zinachitika zali zinthu zoopsa kwambiri. Ndezapangitsa kuti mafuta adzingochoka kunjako kubwera kuno straight kuma filling station ndekuti hand to mouth, which is dangerous. Ndekuti kungochitika kena kake ndekuti basa mawu tatani tazisokoneza. Ndiyeno ndimafunikira ndithu kuti mitengo ya mafuta ilongosoke tithe kumakhala ndi mafuta okwanira ena tikasunge ku nkhokwe tikhale nawo okwanira ku nkhokwe kupangira pamawa. Ndimafuna ndonjezere chimenecho. Chinanso ndimafuna ndonjezere ndi chakuti mene afotokoza anduna azachuma kunena kuti aonetsetsa kuika ndondomeko zingapo kunena kuti tichepetse bwanji kuti tapungule bwanji Malawi ndalama zibwere bwanji Malawi kunoko zokwanira akamba kwa nkhani ya zaulimi kuti za foja akamba zimenezo. Ndino mafuna ndonjezerekonso kuti nkhani naso imene tikuyang'anaso ngati boma ndi nkhani ya za migodi tinayo yambiri ku Malawi kuno komano muna seti mapanga bwino. Ndifuna tikwesetsaso kunena kuti migodi imene iyi tilongosole tidzakhala ndithu ndi tsiku la tuntu dzakutananisoni tiuzane kuti kupanga chani. Kwa tifuna tilongosole kuti ndalama za migodi amene adzisangala adzidya kwambiri ndani aka Malawi. Osakhaina adzingotenga migodi yathu zotsata za migodi yathu opita nazo kunja iyayi. Kumene amene tikusunga chuma cha migodi yali sadzimva mumtima kwake. Kuchokera ku Nsanje mpaka ku Chitipa kuti migodi imene pasi panthaka ndi aliyense owns that as a Malawian. Therefore akabwera ngati ena opanga nawo business odzakumba migodi iwaja adzipanga koma yambiriyo idzikhala kuti ainaka Malawi apange benefit. Therefore it's time that Malawi should start realizing the proceeds from the mineral resource that Malawi is holding. Ndilo fanda ndonjezera pamene popo kuti ndithu ndondomeko zilipo zambiri zoti ndalama zikhale ku Malawi kunoko za forex to benefit ma Malawians. Zikomo kwambiri. Honorable Minister of Finance pamoja sanamalize. Muna machidule ningoonjezerapo afusa Honorable Minister information. Chimachitika ndi chani ngati mafuta sakupezeka ndiye anthu onse ali pa filling station kapena ali ku black market. Chimachitika ndi chani. Chachizikire kuti ntchito economic activity zimachiperatu for ambiri amakali ku palai ambiri sapita so kunchito pamene basi saenda anza kitikapo ndio tumamini basi osapita andosa nyamula anthu kupita ku kunchito komanso makampani ambiri amagwisa nchito diesel manufacturing ndi makampani ambiri production inasika ena achosolo ngizilo achoka nchito tikunena panopa shoti productivity faja mauti mafuta panalibe koma mwatha kungona kuti mene mafuta amba kupezeka alisa kupezeka kunchito komanso nkubya kuti makampani ambo production iyamba kulirabe komanso anthu olembedwa nchito nkubya amba kubwereraso ndikuti tikatero ndikuti economy ikwenda bwino so
nkhani yakusowa mafuta imapanga effect mosiyana siyana komanso imapanga eat away what we call the disposable income ndama zimwe timakhala nazo ino ni mboni kuti mafuta amene anasowa mamuti mukagule mafuta ku filling station pa tengo macho ya 3500 makagula 10,000 ku black market 10,000 pamene kuti mwachosa kasale kala kuno mali akaja mwachosapo so your disposable income is also affected. So ngati mafuta sapezeka amapanga affect economy and fage economy simachita bwino economy yathu ngati mwa satika GDP inasika ndiri from 4.8 close to 1.8 estimate for you there was no economic activity. So mafuta ndofunikira kuziko lina lilonse kupati zabo kunoko ku Malawi ifake ifeta ikapo chibi kuti nkhani mafuta imene tikonze. Of course patenga nthawi kuti tikonze mabedi kuesesa kuti mafuta apezeke ndizo zolo mwe timakhala pansi kuti tipange bwanji kuti mafuta awazipezeka toka tunjia zosiyana kuti mafuta azipezeka ndithu tizipezeka koma pamakhala nthawi ina mbungani nakale pamakhala mati ma external shocks zomwe sitimayembekezera ngati tamba kuti past 2 days kubeira because of storm heavy rains anayema kuti 2-3 days and also panga load mafuta acha we have to go to the what to it loading bay to go and collect mafuta lepera then this case hapo Tanzania imapeleka hicho sio sitingate mina ku utingabange control ndikumbuka so nthawi ina paka mafuta twanaima for yoti railway line sisi panga load zingati zimene zizijika pafupi kumatia sasa kuti zikhani mafuta athu kuti mina 2-3 days ngati pakhale vuto limenelo vuto limene konse so mwachidweni kuti anianzanga kuti boma lathu la Professor Captain Mutharika likuwafunira Malawi bwino wakonzeka president wathu kuti afunze mafuta amenewo kumaziko linaonongeka tikati kuonongeka tikuonongeka zina zitikati kukamba kusogoloko mutaso kufusa kuti kodi msewu una bwanji simakonzera nesa mlindi matogeta awira mune koso kunali phandoso nali Christmas so kumeneko odi nthawi kutsika tikukuzaniso sogolo kuti zimachitika ndichani ndithu ziwonde so kwambira nduna finance Malawi akuyembekezera kuti amvedi kuti chimachitika ndichani kuti mavuto amene wazifika size imene ndiye mukabwerera mukakuti konzere program imeneyo kufuna kuti Malawi azadziwe kuti chimachitika ndichani pali nkhani ya green belt kumachitika chani kumeneko kumatogeti ko kumachitika chani maoperaseto ambirimbiri kwaonongeka ndrama zambiri zimachitika ndichani boma mu ndrama zaonongeka zimachitika ndichani Malawi akuyembekezera nkhani imene fatika mafotokoza kuti mavuto ndiyawo mavuto anthu azidziwa kuti tuchokera kuti ndiye takati konzera ni program imene kuti Malawi sokosekedwa apa adzamve kuti chimachitika ndichani koma ndikuthokozeni ndiyambe dinu Dr. Jini Matanga minister energy komanso mining chifukwa pamodzi so ndinu honorable minister of finance honorable Joseph Manamveka komanso inu honorable Japi Mohangu minister of transport kuyankhula ndi mtundu wa Malawi lero ndiyeno tafika kumapeto ndiyapemphe nawo director of ceremonies kuti mwina ngati anzathu amene muli pano amedia muli ndi mafunso mufuse ndimatiso ndisanapereke ndithokoze kwambiri ndithokoze malo maboma inu Aluntha television amene mutitengera uthenga umene ndikuulutsa kwa Malawi wonse mdziko muno ndipo mukuchita ichi chifukwa cha kukonda dziko lanu komanso inu IMBC tikuthokozeni mukuulutsa uthenga umene live ngati mene akupangiranso Aluntha tikuthokozeni chifukwa cha chimenecho komanso tithokoza wina aliyense ndaona Zodiac ndaonanso Zodiac ikutiso ikupanga so live You can say that again. Titokoze, let me take that again. Titokoze kuchokera kuboma ku maledi ma TV kapena ma institutions ma media institutions media houses amene muli pano mukutenga uthenga umene ndikuwafotokozera Malawi live pompo
ma institutions iwa ndi awa amene tikwathokozawo tili ndi Aluntha TV tikuti zikomo, tikuti ino azodiac nakuyiwalani pepani khululukireni tikuti zikomo chifukwa muli pano, komanso IMBC muli panonso tikuti zikomo, komanso pompano tili ndi nonse muli pano amene muli pa Facebook, muli online, mukupanga follow and you are sharing with Malawians. Zonse zimene ndikuchitika pano ndikuti ndikuthokozeni nonse m'malo mwa boma. Tikupita kumapeto ndi tifuna titsekule segment ya mafunso so that you can ask for clarification our honorable ministers here on this price hike issue, and they will share with you as well. So mina ndasire panova director of ceremonies kuti atithandizire into that segment. Koma zikomo kwambiri chifukwa cha umalawi imene mwaonetsa, that is patriotism, true patriotism, kuti ino mukatenge uthenga umene ndikupereka kwa Malawi wonse. Zikomo kwambiri ndithu zikomo. And then as I said, just acknowledge and give the press brief. Alright, Zumba mbili imendi Patrick Tajere kutokea pamene mmafotokoza zikuoneka kuti kunjawo pa Malawi ambakali kukweza mitengo ya nkhani ya maendedwe. Sikudziwa zoti pamene mukufuna mukonzeso muchite zotani chifukwa ambiri akakweza mitengo choncho imakhala zoti ndiyokhazikika. Funso lina pamene mwina ndondomeko zimenezi zikupita patsogolo, anthu ayembekezere zotani pa nkhani ya kukwezedwa kwa malipiro kwa anthu ogwira ntchito mboma. Zikomo kwambiri ine zinangala paso msungu Nyasa Times. Pamene press briefing inali mkati pa social media makamaka pa WhatsApp, Facebook, anthu akawapanga security story ya Daily Times yayo pamene akuti fuel prices Malawi kuna highest in Africa. Then mafuna lingo kutoka kwa ile kuti inapata some clarification kiungamo nishiti au the highest kabena darwa mu mene mnafanya kusaidia kuti abao kanga tafana ndima iko, and this will help in curbing smuggling of fuel products. Thank you. Honourable Ministers, my name is Alex Banda. I work with Zodiac. I wanted to find out, immediately when APM, the man, got into power, not the pricing mechanism, he immediately said, I have adopted back to the automatic pricing mechanism. Wanted to find out how much has so far been remitted to the PCF now that you said the previous government had abandoned. That's the first one. The second one was also to G2G. You said you have resorted to a different kind of purchase of energy. We're talking about diesel and petrol. What is the status now of the G2G? Obviously, there are implications to the contracts that are signed. Would like to get a feel of how you're handling that, what implications are there, and how is government managing this? Thank you so much. Somebody wanted to say that this is going to be IT or TV. Kusura karibu na kwa Aluna zaidi. Muzina sema kagulidwe ka fuel kapenda kuti kuvutika akagulidwe ka fuel mwakweza fuel kufika pamene pa tili zikutanthauza kuti mwasova vuto la forex lija kapena tikuyeneranso tiyambe kumva kuti kodi
mavuta forex aja akonzedwa modani. Munadzafotokozanso kuti kumachitika za chibwana nthawi imene boma lakale linachedwetsa kapena kuti limakanika kukweza mtengo wa mafuta, but then palika clip kamene kakupanga circulate kuonesanso kuti olemekezeka anamalomba analipempha boma lakale kuti lisakweze mtengo wa mafuta kuti tingawapweteke Amalawi. Tikuwauza chana Amalawi? Funso langa lina lipita kwa anduna azachuma. Posachedwa apa munali kumaiko akunja acharabu kumene munakapeza so mathandizo ena ndi ena. Ndiye apaso mafotokoza kuti boma likuyesetsa kuti lionetsetse kuti chiwongola dzanja cha mabanki chitsike. Timadziwa kuti maiko achi Arab kapena maiko achiluya amapanga practice Islamic banking yomwe imakhala ya chiwongola dzanja chosintha. Ngati boma muli ndi malingaliro ofuna kupeza nawo njira kapena kuti kubweretsa Islamic banking yomwe imakhala ndi chiwongola dzanja chosintha kuti ma business ndi zinthu zina zitsike? Sikwambiri. Olemekezeka nduna za boma zimene muli pano, langa dzina ndi Taonga Sabole Pakencho ku Times. Anduna za chuma amene mafotokoza ananena kuti apempha makamaka amalonda ochita malonda kuti asakweze katundu wawo mopyola muyeso. Ananena kuti apempha bungwe la Competition and Fair Trading Commission kuti likhale pa ground lionetsetse kuti katundu yosakwera mopitirira muyeso. Funso langa ndila kuti mukuwerengera kwanu kuboma kukweza mtengo kwa mafuta ndi 41%, mukuona kuti a justified price increase ya katundu ingakhale maperesenti angati? China so munafotokoza unena kuti chimene chinachititsa kuti fuel yu zitivuta ni nkhani yokhudzana ndi kuti forex imalivuta kupeza, timapeza ndalamayo pa black market. Mafuna kudziwa kuti kodi boma likumakagula so ndalama pa black market? Somwambiri. Dzina langa ndi Robert Chandilira kuchokera Blantyre Synod Radio. Funso langa loyambirira likupita kwa Honorable Japi Muhangu, anduna za transport. Mafotokoza momveka bwino kuti mumakhala ndi nthawi yoyenda misewu yosiyanasiyana kuona mavuto amene alipo misewu ya Malawi muno. Ndiye wina wanse umene uliwonongeka ndi walikuni, mwina mutazapeza nthawi kuzauzungulira msewu umenewu. Komano funso ndila kuti pamene mitengo ya mafuta yakwezedwa chonchi, kunduna wanu mukuona kuti ndondomeko yokonzanso misewu iyi mwina mungayambe liti? Funso lachiwiri lupita kwa anduna a energy. Munafotokozera za mining kuti mwina boma lufuna ndikoze njira kuti Amalawi azipindula. Ndiye mboma la Kasungu kuli anthu kumeneku amene akumapanga za migodi komano mozembera boma. Ena amene kutengera kubungwe la Environmental Journalists amafotokoza kuti amapeza mwina 20,000 per day akagulisa miyala ya golide. Ngati unduna mopanga njira zanji zoti mchidwe ngati umenewu uthe mdziko muno? Zikomo. Tinanena kuti titenga round yoyamba ya mafunso kena kuti titenga ina nduna zathu mafunso amene tatenga pa round yoyamba nda amenewa upempheni kuti mu yankheko. Zikomo. Thank you very much. Palifunso mene mafunso kuti tipanga bwanji kuti mwina mitengo isakwere mafunso alisha. Nimesa kuti mwina ndayankhatu. Nakambapo zinthu zingapo kuti tikuyembekeza kuti pamene kwachatu ikubwerera mchimake, pamene tikukhala ndi foreign exchange yokwanira, ndi kuti black market yenda closer to the official rate. Panozambika kaleso tikunena pano. Kwa hiyo amene amayenda kunja akutakuona kuti ngati kupita ku Tanzania panopa Tanzania shilling Malawi is getting stronger.
kale mpite kujeni. So panjia zambi mwada naba kuti akujenda au nisisasu kuti tuongezere ndama zimene tikupeleka kwa thematic cash transfer komanso ndi mabungu ena amene akupeleka ndalama kwa anthu. Amshuwa mkwazi wanga amati give direct apeleka ndithu ndalama zochulukira kwa anthu komanso tipereka ngongole njira zambiri mbiri ningupelekapo mwa chisanzo koma ndi zambiri tipange kuti tipange mitigate the impact ya price yathu. Mwina ndipezepo mwayi kuti pala anthu ena pazifukwa zoziwa wokha akumatonjezera zokamba ifa ku Ministry of Finance Treasury sizo ifa yani ifese tundiodaba kwathu kuti kodi nkanake kuchokera pati yoyamba amanena kuti ife tikhandi worldwide tax za bose pano pati uzipanga budget consultation. Pa budget consultation pamabwera ma proposal siyana ena osathandiza ena abwino yele suta wina kakapanga propose ndekuti ndi basi mene tipanga implement. So ndimafuna ndinene pano kuti palibe worldwide tax. Ena so akuti ayi akuti anena kuti tipereka msonkho pa pension komanso ati deaf graduate munthu akamwalira zosatira tipanga msonkho ndi boma la profesa atabira mpeke meneno imene zonse zabodza. Ndiye akuti so ina ndaona zulu akuti ndinayankhula kuti masiku servant inu sayembekeze salary increase sitikweza misonkho ngati mufuna kuti uye misonkho kwe ati mutha kupita kwina kulikonse. Zona mabwino wake ndiko mankwa ndi bwana zwa kuti inazi kuti uzikuza mpaka zingokutazisa nthawi. Just focus on what you want to do because he wants to change this economy. We don't want to be driven by propaganda for those people that don't wish us well. So I want to say it categorically here, those things are not true. I know you continue doing that. Those that want to wish us well, they want to derail us, but they will not move, will move forward, will march forward to address this economy. You can create any propaganda you need, but it will not be moved. And professor will not be moved. I want to say this. And for those that are propagating those stories, time will come. You get it? But I'm sure we'll be vindicated when people now, when things have changed, the economy has restored. I'm sure people see that indeed the president means well. It means the Malawi government means well. I thought I should take advantage of this forum to dispel rumors that are going out there. I don't know who, but I don't think those are not good citizens. And I don't think they don't wish Malawi as well because they want to scare away and scare people, civil servants, which is not correct. There was also good friend Taonga, you want to say what is the justifiable price of goods and services? I'm sure you agree with me that there's no price, single price. It varies from commodity to commodity. You get it? There are some who are purely local. The foreign component is not there. Am I right? There are some, there's more foreign component. Maybe they use a lot of foreign components. You get it? That they may not be affected with this. You get it? So it varies. I can't give you a single price for all the commodities. It's impossible. You get it? But as I've said, we'll monitor. We want to make sure that when people are charging, they need to give a reason, a realistic reason why they have done the adjustment. And we'll be discussing with the relevant institution, Competition and Fair Trading. Then there's the issue, I think you also did ask whether do we buy also black market. I've said no.
we don't buy, we go through the banks. But also because of scarcity of foreign exchange in the banks, they also charge plus. When you establish letters of credit, they are pricing that goes with it, arrangement fee, commitment fee, and also a premium. So we don't necessarily trade at the official rate because we are using what we call letters of credit. That's the issue. Thank you very much. Thank you very much. There was a question from Zodiac. Yeah, G2G. Where are we with G2G contracts? Let me mention here, as directed by our president, as you know, Tabanga migrates from G2G to open tender system. Now on G2G contracts, we only had 2 contracts signed with the government of Oman and UAE. So on those 2, it's only government of Oman some supplies, whilst on UAE there's nothing. So we are discussing with Minister of Justice how do we get out of these contracts safely. But as you all know, any contract has a lifeline, so it can't be forever. But as we speak, I think that it's almost 6 months. So there's a contract signed, 6 months, no supplies. What do you do with that? So that's what I can share on G2G, on the 2 contracts. Now going qua Blanta CCP, you talked about gold mining. Let me say that gold mining is not only in Kasungo. I think it's in many other areas in the country, from Chitipa all the way to Nsanje. There's that alluvial gold mining taking place. So Panopa, what we are doing as a ministry is to organize that sector. We are organizing those gold miners, the artisanal miners, into cooperatives. Want to put them into cooperatives for these reasons. The first one is to reach out to them on issues of safety. So the issues that you have heard, mines, atani, so we need to reach out to them. Commanding at individuals, it will be difficult. So we want to put them into those cooperatives, reach out to them with messages as safety, security, environment, because there's a lot of alluvial land that is being lost. So we need to reach out to them. But after mining, they need to learn how to refill and put mitengo back onto maland ngaramini ho. Komanso, there are issues knowledge. We want to impart knowledge. What implements should they use when doing the mining? But most importantly, we want to provide a market. Because what is happening is, okay, the government gives the mandate to Reserve Bank and Mamigo to do the buying of gold. We've seen an influx of illegal buyers of gold. Not mining, I'm sorry, buying of gold. But we have seen a lot of illegal miners coming. The Bank encourage all that. So we want to make sure we provide a market as a government to make sure these organized miners should know where to go with the gold that they are mining, so that it starts benefiting the country. So that's one of the things I was saying. As a country, we should start benefiting from the mineral resource that we are holding. I think there was another one from Malidadi on Nkani ya Honorable Namalomba refusing. You are the pompano as an Kiraoka. Should I respond? Oh, okay. Maliza This one. Well, that's a political question. I think Mafunso Robula go in this and Mojed. In addressing that, I may want to touch on 1 or 2 other questions. Mitengo ya transport kukwera. Normally mafuta kakwera, that is expected. What matters is the level of adjustment. Choncho ifenga tukunduna, supported by the Competition and Fair Trading Commission. Akubanga monitor. Right? If you so tight and I'm transport, actually I've already instructed my peers. Would I tell them a transport? Oh, say, where? To come now.
we also want to be a bit proactive. Tikabe nawo kuti akamakweza mitengo they must be justified. Kuti chifukwa chani tikufika apa edi ziende nawo limodzi. So izozo ku ministry tipanga anamalomba analankhula parliament kuti fona limomo ndizo nali gulu menelo yasa ziyankire woka yankire ife takhala kuno lero tukankhani okula kwa mafuta ndi boma siwo chusa right kuno boma kupanga ziganizo boma limapanga ziganizo boma siwo pa ochusa yayi ngati pana futa utakweze mtengo mafuta tabini chayo boma limene limapanga ziganizo amopa na malomba ana malomba manza boma na malomba amapanga sasa izufuru wao la kula kuma ziganizo limapanga tiani ndi boma ndivi tupanga ziganizo kuluka ndisi za na malomba yayi boma la professor Peter Mutharika kupanga ziganizo kuti ziko lisute lifike babwino tukuvanet abana miseu nanka kale kuti tu miseu ine ndi maenda miseu ali kuni ndapita wakati kuzo mene ulili choncho as we put together a program yokoza miseu metu amba kupanga collect the road levy miseu semene ono kwambiri mene ili very critical tipanga prioritize basi takuyanga ziko komanso mwina mongojeza I think kuti tikonze misewu yathu kuti nguyembekeza kuti tiyembekeze road level yokhayo mwina singatithandize timakambe na zolo lomweli tipeze an innovative way of raising financing. An innovative way. Nowadays there are so many ways, PPPs, build, operate and transfer. Actually there is a lot of money. Our banks, pension funds, they are coming to us to have money. Yeah, they want to, for example, to do a road. They have to want to do a road as long as they have what do you call this? Tolls. They'll be collecting their money from the tolls. Okay. They are ready to do that. So we are also looking at various ways, including also getting funding from our cooperating partners. So there's various ways that we'll be doing, which we have discussed, and I'm sure you will see more development taking place going forward, because we have put in place those measures to ensure that development has to continue. Actually, ndina kada jete pakanzi benezi, the members of the kandi exclusive interview. So they must say whether yanti mabi. Kumene tika yale kandi ziti? Kuti tichita bwanji kuti mse kuti konse. Tikufuna kuti pamene mkurukuta moyo akutuluka. Ayamata ini msete mse wabwino yo. And the president is determined. His message is supposed to be very, very clear. I want these things done, and they will be done. How they will be done, leave it to us. Creativity and being innovative. Thank you. Zongo kwambiri mutipatse tukumalizitsatu. Yeah, kwa nthawi ya. Mutipatse ngoyuza. Timalizitse tikwangule. Ndikuthokozeni Jabi Muhangu aona pondia nkilafuso limene nakayana. Chifukwa zakhadi zikuyenda mu masamba mchezo. Kodi munayankhula bwanji. Koma ndimafuna ndingonena kuti pa nthawi imeneyo timauzidwa za G2G. Kuti G2G ikabwera mafuta awadzatsika ndi almost 50%. Nthawi imene amatika ndi $160 per barrel. Nda madika bwera G2G tizigula chama 80 cents, I think chama 80 cents thereabouts. Now the same government tells you what to kutsitsa because mafuta kudula. Tufuna titsitse. Tikapitepile ku G2G mafuta matsika. The same government ikweze. So that was the line of reasoning. So why are you telling us of the G2G if you are saying now you want to increase? That was the reasoning at that particular time. But I was also in opposition. So you should also understand that. Finally, tinene kuti panaifuso lina lake taongo nalifusa kuti 41% increase, how much do you expect to be a justified increase in goods and commodities?
imanena kuti nkhani ya mafutayi tikuyika mbapano kukwera panopa, koma tikanena zoona anthu adakweza kale katundu nthawi imene timakagula mafuta aja pa black market. Mukhala mukugwizana nane kuti lokwama minibus pa nthawi mafuta amadula amasowa ija 10,000 tukagula pa uja anakweza mitengo, anapanga factor in cost ya 10,000. Panopa mafuta aja amapezeka, koma tikupanga struggle ndalama ndikumapeza ndalama zasizokwanira, tikupanga dzingongole misewu ndalama yopangira misewu sikupezeka. Ndeno pamene tinakuti tingochotsa pa 3,500 ikafike fa 4,945 ndi mukhaleno ndi mbali naye kuti timagula 10,000. Kodi pano munthu anganena kuti ndikukakwezanso fare ya minibus pamene adakweza kale? Ndiyeni mafuna ndinene chonchi kwa iwo amene akuganizira zokweza katundu, asagwiritse ntchito reasoning yakukwera kwa pano, chifukwa anthu adakweza kale. Tikhale ndi umunthu, palibe chifukwa chokwezeraso katundu pano. Pakhale nkhani zina zokwezera katundu, koma isakhale nkhani yakeyi, chifukwa tingoyerekeza pano padakangu tingoyerekeza kuti ndondo mafuta ake samapezeka ndeti magula pa black market ati 10,000. Lero nkumafika tsiku la lero adakakweza mitengo ya zinthu, chifukwa adakweza kale nthawi adakakwezaso aisa adakakweza chifukwa mitengo adakweza kale pa nthawi imene mwina mwaka adakupanga factor in ka inflation, maybe inflation imene ikuenda inflation, koma osati kukweza kwakuti chifukwa chondi kwabwera 41% ya fuel. Timati titero kuti no tauzeso amene akupanga business, there is no justifiable reason whatsoever to use the 41% to increase your prices of your goods and services. Ziko mkwambiri, because I'm just a Minister of Information, but the Minister of Finance is here. Maybe what I'm saying, you can agree. Is it? Thank you very much. Titokoze kwambiri ndiye kumapeto peza rafika kumapeto mafusa jana juluka ndiye mutu watisire pompo ifanya nthawe ndiye ndapemphe amene anatitsogolera mai Mathanga kuti akuangule ndikhulupirira kuti so kumeneko mwamaliza kale kumeneko kapena pali nacho ufuna mwankula ngani ayi ndipemphe mumalize ndituziko kwambiri mani. Nditokoze anduna zachuma, nditokozenso anduna za mtengatenga, nditokozenso anduna azoulutsa mawu, nditokoze inonse amene mwachoka ku nyumba zoulutsa mawu, ndikuti ndi akuluakulu tonse akuboma komanso amayi ndi abambo, ndikuti zikomo kwambiri chifukwa chakubwera kudzakhala pa msonkhano umenewu. Ife ngati boma timathokoza nthawi zonse tikakutana ninuyo a nyumba zoulutsa mawu ndi makanema mumabwera mwa unyinji wanu, ndikuti zikomo kwambiri. Ifeyo ngati boma sitingathe kufikira kwa Malawi tokha, timadalira inuyo ndiyeno pakamwa pathu potiyankhulira, ndiyeno ndi chikhulupiriro chathu kunena kuti zonse zimatakambirana pano zikafika kwa Malawiko ndendende metanenderamo osati kuonjeza kapena kuchotsapo. Chifukwa ndichofunika kwambiri kuti ife ngatola nkhani, let's be responsible, let's love our country. Chifukwa kusokonekera kwa zinthu zinaso kumachitika chifukwa cha ife olemba nkhani muna kuti toyitike munchere tsabola kera kankononga tikalole kuti zikafike kwa Malawi imene zililimu. Nthawi inoyo si nthawi yona kuti muna tiyambe kukokana, it's too early. We're only 3 months into the new era, so let's allow the new government kuti ipange zimene nakulonjezani kuti Amalawi dziko lathu likonzekeso tikhalenso osangala ngati kale. Mwanjira yapadera pokuthokozani nonse kwandipa ndithokozeso kwambiri kutsatira anduna athu azoulutsa mawu. Ndithokoze kwa Aluntha TV, Zodiac TV, MBC TV. Ndikuthokozani kwa padera chifukwa mukutipeletsera uthenga umenewu mwaulere mosapereka ndalama. Ndikuthokozani kwambiri mwasonyeza umunthu umenewu ndiye Malawi zikomo kwambiri. Pakafunika kuti pena tiponyepo kena kake timatero paja koma panopa mwalola kuti zitero tikuti zikomo kwambiri tathokoza. Ndiye kwana tona tonse tinabwera tikuti zikomo kwambiri, ambuye atidalitse tonse zikomo. Okay, sorry, back to you.